Nie oceniajcie siebie źle, że marny wasze dary. Przeważnie ten, kto ma niewiele, zdolny jest do ofiary. Z daleka od domu, w kłodzie i chłodzie, wszystko nas bardzo raduje, a Jezus, gdy przyjdzie jego czas, on sam wam podziękuje. Ktoś podąża do stajenki, może też nocnego szuka? Przychodzimy hołd mu oddać, matko syna swego ukaże. A więc jednak to jest prawda i zawiodła nas nauka, gwiazda. Właśnie tu, w Betlejem, Mesjasza szukać. Warto było chrześcijanom wszystko badać, liczyć miedzi, weselnie. To my się już pożegnamy, żeby dzieciątka nie budzić. Idziemy tę wieść radosną rozgłosić wśród ludzi. Wszędzie, gdzie tylko spotkacie